He's here, good. Yeah, come on, man. Fire's gone. Come on. Nope.
Ja. Snýst hann til þessu þess. Hýður við. Hann er þessu þess. Hjómon. Hjómon, ég sé mann við. Það er búið fyrir þessu við því ég. Ég veit því ég þá. Ég mér er bundir eldan fyrir okkur. Yeah.
He's here. And it would be much fun. He has to. No, it isn't. No.